Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Iti pungto, ti bullalayan. Iti maysa, anasulinek a lugar, ubing. Agnanaed da Diego kan ti pamilyana. Lasingpet ni Diego. Iso na laeng, ta saan anaesem nga agtrabaho. Tati kayat na, kat daytay nalakalaeng apagbaknangan. Iti naminsan, adda nakaibagaken kuana, nga iti kanito kano amakagdeng, iti puon, wano pungto ti bollalayaw, masarakan na sadyay, ti awan kaasping na, kinabaknang. Iso amanipod met idin, awanen ti sabali nga in-into na ren ni Diego, no di ti aguray iti panagparang ti bullalayaw. Kas iti naminsan, ken. Anya metten, nagbayag metten nyagparang, nagbayag tumet nyag sardeng ti arbes. Ay, apay, aya, Diego. Anya aya ti pakasikuram iti arbis. An-anwan na ka aya. Or-orayak nga ron nyagparang ti bullalayaw. Ha? Apay ti bullalayaw? Mabalin ka day ba kahit aguli magkalaeng. Di na kuman pakibiyangan ditoy. Diego. Adda na pinta sa panggap kao, para iti pamilya tayaw. Kat, anya nga iti pakainaigan ti bullalayaw iti kunam apanggap mo iti pamilya tayo. Ay apaw, nagadulakit din aya sa ludsod mo. Mabalin ka day, bakit aguli magkalatan? Makaammo ka man langan iti biyag mo. Panawan kan ditoy. Ay na, nagpintasan ti bullalayaw. Nagmayat akit kitain ti nagduduma amaris na. Ha, ni Diego dayta. Apay nga agdardaras. Nay, Diego! Apay nga agdardaras ka? Nas kinabumagnagag liraw! Ha? Yung sige, lapsan ka ba? Napahanay. Ni apay ngay. Nagdardaras mo tapi manaw. Papanan na nga taya. Apay nga agdardaras. Nakitam gayam ti asawak, Leroy. Juan Carmen, agdardaras. Di namat imbagan o niya tinapasamak. Iso nga imaya kung dito'y ataamuak. Amangan mat no adda emergency. Ay na, sapulen na kanu ti poon. Wano pungto ti bullalayaw. Anya? Jak man amuno anya ti mapaspasamak kan ni Diego. Ne, ito lamang kuday ta Agasan? At dagayam tao nga agalman namang sapul iti pungto, wano puon ti bullalayaw? Adda, kat ti asawak dayta, ni Diego. Apay ngay, kasla nasidaga akong tipuon ti bullalayaw. Yung jakpat lang madanunan ay. Ang mga nagpukaw taon. Iparpartak ko pa iti magna. Nasken ang makadaro nakita yan tipon. Sakpay agpukaw. Diyak ikaskaso ti banog ka. Ti importante ita. Makagtingag ita yan tipon na. Ay na, Carmen, agmauyong samot ten di asawam. Nanang, Agasam ngay, rabi ay, di pa'y lasimang pag. Di mo kunaan nga aging gaita, kat sapsapulan na pa'ylaang tipuon, wano pungto ti bullalayaw. Ay, bagtit no kasta. Itay pa'yla nalawag ang nagpukaw di bullalayaw. madanagan ak nga rudan, nanang. Ang mga nadanda ka sa napasamak kun ko, na. Carmen, anak ko. No di pa'yla sumangpat nga aging gat madamdama. Rumwarak, tasapulak ti asawa. Ano yan?
Narabiyan ako na nag-awid. Dagulit tumat ngamin ni Pari Tomas. Pala iti mainom. Ngam kapoy mat gaya mga ginom. Iswaday jay. Makaturo na pinanawa kiti paraangan ti balayda. Sana balay. Dandani akon makagtang ijay balay may. Na. Anya day tay? Taon sama dito masalapon ko iti pagnak. Why? Nakadasa ya tao. Ti flashlight ko. Kunak to, mate. Talaga tao da ito eh. Ay, hanya nga tati napasamak di tayo. Nabartak nga tawon no. Hadakit di mo't nang dangran ken kwa na. Ay, kita mahal na. Ay, si bibiyag pa ilang. Amok da ito ya. Ni pare Diego. Ay, isong agpaisa. Ay, agpaarayatak. Nas ka na matulungan mi ni Diego. Tamang ano anyakit din tinapasamak ken kwa na. Nasaya at mat na nakariing kan. Ne. Carmine, ayan ka. Adda kan dito'y balay. Nasarakan na kan ni Leroy idirabi nga awanan puot iti kanag. Ha? Anya aya tinapasamak kan ka, Diego. Jakmat malagip. Anya? Kasano dayta? Talaga, jak malagip pa kahit. Basta ti amawk, dandani ako niti sa kaanan ti bulalayaw. Kalpasan na, jakon amaw no niya tinapasamak. Ag dinamagan dito'y lugar tayo tinapagteng ni Diego, Carmine. Nanang, Noan niya launay ti mapaspasamak ken kuana. Agasam ta kayat nakit din ti makagteng iti sakaanan ti bulalayaw. jakman amo kan ni Diego. Di namat kayat nga ibaga kanyak. No apay akas jay ti aramidan na. Ibagbaga dagiti kalugaran tayo. Anadadaulan ti limbong ti panunot ni Diego. Nanang, Dayta ti agpaiso. Dayta ti sao-sao dagiti agindeg dito'y lugar tayo. Kaslasaan ang nakapapati da ita kay bagbagam, Jigaw. Pare, ibagbagakon kan ka. Dat-datlag aparswati ng ibaga kanyak. Panunutom langain. Apay adjak amo tinapasamak kanyak iti dandani akon makagteng iti sa kaanan ti bulalayaw. Aw, Jigaw. borbor ka day jay saan ka day? Ibagbagat ti kaadwan nadadailen ti limbong ti panunot kaw. Ngam bidot day jay. Ngamain, limpyo ti utek kaw. Ibagbagak ken katagpaysaw. Iso akuyugan nakman. Tulungan nak Dimas. Nasken ang makagteng ta itayan ti pungto. Wenno poon ti bulalayaw. Tapno maalat ti kinabaknang. Sana pan nakibiyang Carmen. Ngam kasayatan siguro no pakitayo iti doktor ni Diego. Leroy? Amangan mat no naskan ang matamingan ni Diego. Saan nga minan ang nakapapati dagiti bagbagana? Apay nga min ayan, Leroy. Anya ti ibagbagana. Alain na kano ti kinabaknang iti pungto ti bulalayaw. Anya? Wen Carmen. Kastalauna ya paggaak ni Dimas anang istorya kanyak. Al-alukuyan ngamin kano ni Diego ako yugan na amangala iti kinabaknang nga adda iti ayan ti pungto ti bulalayaw. Ay na, minamaag. Nakaamuan na kano nga adda kinabaknang iti puon ti bulalayaw. Jakman amo. Ay, una yan. Anya nga tanti mapaspasamak ijay asawam. Mati kawakmat nga rudan, nanang. Jakam mo, no anya ti rumbang nga ramidag. Carmen, Ay, tulungan dak, nanang. Nasken ama tulungan tayo ti asawak.
Diego, anak ko, urayom ka di manan nga agparang tibullalayaw. Jak ilibak, nanang. Apay ngamin aya anak ko. Anya ti planom nga aramidan. Kayat ko ti bumaknang, nanang. Kasano ko maabumaknang ka, numakagtang ka iti pungto ti bullalayaw. Adda kinabaknang ijay, nanang. Katnasken amaalak day ja kinabaknang. Anya? Asinaw tinangibagakan ka? May sa adat-datlag a tao, nanang. Iso anasken a makagtengak iti pungto ti bullalayaw. Awan, agbalan da ya jigaw. Agasam, adda ka no kinabak ng itipong to ti bulalayaw. Ay, Dimas. Nakaroon ti kasasaad na. Si Kamot, Dimas. Nasken atulungan tayo ni Diego. Saan kat akasta-akat katawaam. Uray asinaw, makakatawa mo itikas dyan nga ibagbagana. Ngamno kundi na rin nak itar aramidag. Disikan ti mangkuyog kinkwana. Tapno duwa kayo nga agbala. Dandani akon iti pungto ti bullalayaw. Jak itulok a mapaayak. Nasken niya agbaligi ak amangala iti kinabaknang. Basit lang ano sain. Sigurado asaan pa lang agpukaw ti bullalayaw. Iso agon tawaya kon daytoy. Kamaudyanan na. Bumaknangak matlangan. Maiaon kon iti kinarigat ti pamilyak. At day tantipong to ti bullalayaw. Ha! Nakasilsilap taglawlaw. Apay... Ha? Ti kinabaknang. No kasta. Adda akon dito sa kaanan ti bullalayaw. Ne? Apay ngay? Ha? Maris balitok taglawlaw. Ngam... Awan mo ti makita ka kinabaknang. Ayan nga tati kinabaknang. Anya ita ti makunam, Diego? Sino ka? Apay agkalata nagparang ka? Siya tingkantada ti bullalayaw. Anya? Saan ama ilimod kanyak ti gagaram? No apay nga inka gumaam tinakagteng ditoy sa kaanan ti bullalayaw. Kasapulak ti kinabaknang. Tapno maiaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Ti pudpudno a kinabaknang. Kat addan kan ka, Diego. Ha? Anya ti kahit mo asawan. Ti pudpudno a kinabaknang mo. Kat ti pamilyam. Ipatag mo ida. Anya? Dayta ti agpayso. Kat kabaalam ida nga iaon iti kinarigat. No lakit di tag sa lukag ka. Ita, ibagakkan ka. Iti kanito nga agpukawan ti bullalayaw, kat adda kapaylaang ditoy. Makastrek ka iti lobong ti inkanto, kat di monton makita iti kaanuman. Ti pamilyam, nga iso, ti pudpudno agamang mo. Anya? Saan? Patpatgag ti pamilyak. Ikaw gumaak ti makapanaw dito. Gapot ay patpatag ko ti pamilyak. Diego, nagpintasan ti saad mo iti trabahom. Nakalungaw tayo matan iti kinarigat. Wen Carmen, bakit? Agyaman akan ka ha. Kunaklakit din no mabaybayan na kami idin.
Gapo iti kauuray mo iti bullalayaw. Siyak ti rumbang agyaman kada kayo a pamilyak. Bakit? Ngamin, da kayo ti pudpud no kinabaknang ko. Ha? Wen Carmen, nawaknitan ng tinakulaapan a panunot ko. Ket husto ti kinunakanyak ting kantada. Ha? Engkantada. Anya nga engkantada? Ikwa, atid to ka sa laysayan, bakit? Basta tamok, ipatpatag kayo a pamilyak. Ket da kayo ti pudpud no a kinabaknang ko. Naamiris ni Diego ti kinapudno, ti imbaga kenkwana ti engkantada, ubing. Ket gapo iti nalaos a panangipateg na iti pamilyana, na ikagumaan na ti nakapanaw iti pungto ti bullalayaw. Gapo tadi na kayat a nakarkaro nga agrigat ti pamilyana. Nagsalukag nga rod daytoy, iso a naiaon na iti rigat ti pamilyana. Bueno ubing, ditan tinagibusan, tinapintas asar sarita tayo ita, nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.